Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membahas surah Yusuf, ringkasan surah dan kelebihan membacanya. Surah Yusuf adalah merupakan surah ke-12 di dalam Al-Quran, terdiri daripada 111 ayat dan diturunkan di Makkah Makkiyah. Surah ini dinamakan surah Yusuf adalah karena menitikberatkan isinya mengenai riwayat Nabi Yusuf. Tema yang disentuh dalam surah ini adalah Allah menekankan berulang-ulang kali yang Allah lah yang dominan berkuasa dalam setiap perkara, kecil atau besar. Ini kita boleh lihat dalam ayat 21 dan disentuh dalam semua kisah dalam surah ini. Dan Allah Maha Kuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Satu lagi tema surah ini adalah tentang kualiti yang setiap muslim kena ada untuk menangani masa-masa susah atau apabila diuji oleh Allah. Dalam kisah Nabi Yusuf, Allah menonjolkan kesudahan yang baik daripada kesabaran, dan bahwa kesenangan datang setelah penderitaan. Allah menguji Nabi Yakub dengan kehilangan putranya, Yusuf, dan penglihatannya. Allah juga menguji ketabahan dan kesabaran Yusuf dengan dipisahkan dari kedua orang tuanya, dibuang ke dalam sumur, dan diperdagangkan sebagai hamba sahaya. Lalu Allah menguji imannya dengan godaan perempuan cantik lagi bangsawan dan akhirnya dimasukkan ke dalam penjara. Kemudian Allah melepaskan Yusuf dan ayahnya dari segala penderitaan dan cobaan, menghimpunkan mereka kembali, mengembalikan penglihatan Yakub, dan menghidupkan lagi cinta Yusuf. Intipati surah. Antara intipati dalam surah Yusuf adalah menceritakan perihal mukjizat dan kisah Nabi Yusuf AS. Bermimpi 11 bintang, matahari bulan, semua sujud kepadanya. Ditinggalkan dalam perigi oleh saudaranya. Sekelompok musafir menjumpainya dan menjual kepada seorang Mesir. Digoda Sulaikha dan difitnah dan dipenjara. Dakwahnya dalam penjara. Takwil Nabi Yusuf tentang mimpi raja. Bebas dari penjara dan menjadi pembesar negara. Pertemuan dengan saudara dan kedua orang tuanya. Ringkasan surah mengikut ayat 1-18, pengenalan Yusuf dan keluarganya ayat 1-18. Surah ini memulakan dengan pengenalan Nabi Yusuf dan keluarganya, termasuk ayahnya, Nabi Yakub alaihissalam dan saudara-saudaranya. Ayat 4-21, mimpi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bermimpi dan berkongsi mimpinya kepada ayahnya, yang memicu kecemburuan saudara-saudaranya. Ayat 23-35, pengkhianatan kepada Nabi Yusuf. Saudara-saudara Nabi Yusuf merancang untuk membunuhnya, tetapi kemudian mereka memilih untuk membuangnya ke dalam sumur. Yusuf kemudian diambil oleh pedagang dan dijual sebagai budak di Mesir. Ayat 23-35, godaan istri Aziz. Nabi Yusuf bekerja di rumah seorang bangsawan Mesir bernama Aziz. Istri Aziz menggodanya, tetapi dia menolak dengan tegas untuk melanggar ajaran agama. Ayat 36-53, penjara dan menerangkan mimpi. Nabi Yusuf akhirnya dipenjarakan setelah dituduh mencoba memerkosa istri Aziz. Di dalam penjara, dia menerangkan mimpi dua orang tahanan dan meminta salah seorang di antara mereka untuk mengingati dirinya kepada raja agar dia dibebaskan. Ayat 54-76, pembebasan dan kedudukan tinggi. Salah seorang tahanan yang dibebaskan itu, kemudian ingat kepada Yusuf ketika raja memerlukan penjelasan mengenai mimpinya. Yusuf dibebaskan dan diberi kedudukan tinggi di dalam kerajaan Mesir. Ayat 77-93, ketibaan saudara-saudara Nabi Yusuf. Kemudian, kelaparan melanda negeri mereka dan saudara-saudara Nabi Yusuf datang ke Mesir mencari makanan. Mereka tidak menyadari bahwa Yusuf adalah saudara mereka yang hilang. Ayat 94-101, pendedahan identiti Yusuf. Yusuf membongkar identitinya kepada saudara-saudaranya, yang terkejut dan menyesali perlakuan mereka terhadapnya. Ayat 102-111, bertemu kembali dengan keluarga. Akhirnya, keluarga Yusuf berkumpul kembali di Mesir, dan mereka memohon ampun kepada Yusuf atas kesalahan mereka. Maksudnya, dan raja berkata, bawalah Yusuf kepadaku,
agar aku memilih dia sebagai orang yang rapat kepadaku. Maka tatkala raja telah bercakap dengan dia berkata, sesungguhnya kamu mulai hari ini menjadi seorang yang berkedudukan tinggi lagi dipercayai pada sisi kami. Berkata Yusuf, jadikanlah aku bendaharawan negara Mesir, sesungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga, lagi berpengetahuan. Dan demikianlah kami memberi kedudukan kepada Yusuf di negeri Mesir, dia berkuasa penuh pergi menuju kemana sahaja ia kehendaki di bumi Mesir itu. Kami melimpahkan rahmat kami kepada siapa yang kami kehendaki dan kami tidak menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik. 2. Doa pendinding agar dalam penjagaan Allah. Allah SWT berfirman dalam surah Yusuf ayat 64 yang bermaksud, berkata Yakub, bagaimana aku akan mempercayakannya, Bunyamin kepadamu, kecuali seperti aku telah mempercayakan saudaranya Yusuf kepada kamu dahulu. Maka Allah adalah sebaik-baik penjaga dan dia adalah maha penyayang di antara para penyayang. 3. Doa menjadi anak yang soleh. Allah SWT berfirman dalam surah Yusuf ayat 101. Maksudnya, ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau telah menganugerahkan kepadaku sebahagian kerajaan dan telah mengajarkan kepadaku sebahagian takbir mimpi. Ya Tuhan, pencipta langit dan bumi, Engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat, wafatkanlah aku dalam keadaan Islam dan gabungkanlah aku dengan orang-orang yang saleh. 4. Doa ketika menghadapi sakaratul maut. Melalui tafsir Majmu'ul Bayan, Rasulullah SAW bersabda, maksudnya, ajarkan surat Yusuf pada budak-budakmu, dikarenakan seorang muslim yang membaca serta mengajarkannya pada keluarga serta budaknya, Allah dapat berikan kemudahan waktu sakaratul mautnya serta memberinya kemampuan supaya sebagai seorang muslim tidak dihasut. Tafsir Majmu'ul Bayan. 5. Mendapat pahala membaca Al-Quran. Daripada Ibnu Mas'ud Ra'iyah berkata, barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran maka baginya satu kebaikan menyamai dengan 10 pahala. Aku tidak bermaksud alif, lem, mim ialah satu huruf, tetapi alif satu huruf, lem satu huruf dan mim satu huruf. Hadis Ibnu Mas'ud ini direkodkan oleh Ad-Darimi Tirmizi dalam Sunan Tirmizi, Kitab Abwab Fathil Al-Quran, No hadis 2910, status hadis ini Hasan Sahih. Pengajaran. Surah Yusuf dalam Al-Quran adalah satu surah yang penuh dengan pengajaran dan hikmah. Ia menceritakan kisah Nabi Yusuf alaihissalam yang penuh dengan ujian, ketabahan, dan takwa. Antara pengajaran-pengajaran yang dapat dipetik dari surah Yusuf adalah seperti berikut. 1. Setiap manusia diuji. Sebagai manusia, kita tidak dapat mengelak daripada ujian Allah. Sedangkan Nabi pun begitu dahsyat diuji, apatah lagi kita. Maka ujian adalah perkara biasa dalam hidup. Dalam surah ini, terdapat kisah yang menceritakan ujian-ujian kehidupan yang dilalui oleh Nabi Yusuf. 2. Menerima ujian Allah dengan reda. Apabila kita memahami hakikat bahwa ujian adalah untuk semua manusia, maka kita dapat menerima segala ujian dan cabaran yang mendatang dengan lebih tenang dan reda. 3. Setiap perbuatan ada balasannya. Tidak kiralah sama ada perbuatan baik atau buruk, kedua-duanya mempunyai balasannya tersendiri. Sesiapa yang berbuat baik, maka akan mendapat balasan yang baik. Begitu juga sebaliknya. Dan, sekiranya kita dizalimi orang berbuat buruk kepada kita, usah risau. Allah pasti akan memberi balasan kepada orang tersebut dan memberikan ganjaran kepada kita sekiranya kita bersabar. 4. Ketabahan dan kesabaran. Nabi Yusuf menghadapi banyak ujian dan kesulitan dalam hidupnya, termasuk dikhianati oleh saudara-saudaranya dan dipenjarakan tanpa sebab. Namun, beliau menunjukkan kesabaran yang tinggi dan terus berharap pada Allah SWT. 5. Keadilan dan kebenaran. Surah Yusuf menekankan pentingnya berlaku adil dan jujur dalam setiap situasi, walaupun dalam keadaan yang sukar. Contohnya, ketika Nabi Yusuf ditipu oleh istri Aziz Mesir, beliau memilih untuk memilih jalan yang benar walaupun akibatnya adalah dipenjarakan. 6. Menjaga maruah.
Kisah tentang bagaimana Nabi Yusuf menolak godaan istri Aziz Mesir mengajarkan kita untuk menjaga maruah dan menjauhi perkara yang melanggar ajaran agama. 7. Sikap memaafkan. Walaupun Nabi Yusuf menghadapi pelbagai kesengsaraan dan penderitaan, Baginda tetap menunjukkan sikap pengampunan terhadap saudara-saudaranya yang sebelumnya telah mengkhianatinya. 8. Ketentuan Allah. Surah Yusuf mengajar kita bahwa segala sesuatu berlaku dengan ketentuan dan kehendak Allah SWT. Walaupun pada mulanya kejadian-kejadian yang berlaku mungkin kelihatan buruk, namun pada akhirnya, segala-galanya adalah untuk kebaikan. Ini adalah beberapa pengajaran utama yang boleh dipetik dari surah Yusuf, namun terdapat banyak lagi hikmah dan pengajaran yang dapat diperoleh dengan meneliti kisah ini dengan lebih mendalam. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.